Συγγνώμη δεν μιλάω καλά, αρκετά καλά ελληνικά. Λοιπόν, πρέπει να μιλήσω γαλλικά. Voilà, je voudrais d'abord remercier les éditions Kivertis Politis de m'avoir invité, bien sûr d'avoir publié mon livre et d'avoir eu l'occasion pour la première fois de visiter Thessaloniki. Καταρχάς να ευχαριστήσω τις Εκκυβέρνητες Πολιτείες για την πρόσκληση που μου έκαναν, αλλά και για την έκδοση του βιβλίου μου και για την ευκαιρία που μου δίνει να επισκεφθώ για πρώτη φορά τη Θεσσαλονίκη. Bien. Alors, ces livres, je voudrais tout d'abord rappeler que je l'ai écrit avec un ami qui s'appelle Olivier Besancenot, qui aurait beaucoup aimé être ici aujourd'hui avec nous, mais malheureusement, il ne pouvait pas. Et Olivier Besancenot, peut-être que vous le savez, peut-être pas, est un travailleur, un postier, qui travaille à la poste en France, mais c'est un postier très cultivé. Et il était candidat aux élections présidentielles il y a quelques années par le nouveau parti anticapitaliste. Il a eu 1 million de voix. Voilà. Et c'est avec lui que j'ai écrit ces livres. Λοιπόν, να υπενθυμίσω ότι το βιβλίο αυτό είναι μια κοινή δουλειά με τον φίλο μου Ολιβιέ Μπεζανσενό, ο οποίος θα ήθελε πολύ να βρίσκεται εδώ σήμερα, αλλά δυστυχώς δεν μπόρεσε. Και θα ήθελα επίσης να υπενθυμίσω, ορισμένοι να το γνωρίζετε, ίσως κάποιοι όχι, ότι ο Ολιβιέ είναι ένας εργάτης, δουλεύει στο ταχυδρομείο, αλλά δεν είναι ένας συνηθισμένος ταχυδρόμος. Είναι ένας ιδιαίτερα καλλιεργημένος άνθρωπος, ο οποίος μάλιστα ήταν υποψήφιος με το νέο αντικαπιταλιστικό κόμμα στη Γαλλία. Και είχε 1 εκατομμύριο ψήφους. Olivier est beaucoup plus jeune que moi, il a la moitié de mon âge à peu près. Et pour moi, c'était très important que 2 générations différentes puissent dialoguer autour de cette tentative de rapprocher les 2 traditions révolutionnaires, le marxisme et l'anarchisme. Λοιπόν, ο Ολιβιέ είναι πιο νέος από μένα, έχει σχεδόν τα μισά μου χρόνια και για μένα το σημαντικό σε αυτή την κοινή προσπάθεια είναι το γεγονός ότι υπάρχει ένας διάλογος ανάμεσα σε 2 γενιές που είναι και σε 2 επαναστατικές συγγένειες, τον μαρξισμό και το ελευθερικό κίνημα. Il y a évidemment beaucoup de livres qui ont été écrits sur l'histoire du rapport entre le marxisme et l'anarchisme. Il y a beaucoup de polémiques, beaucoup d'accusations mutuelles, beaucoup d'attaques assez violentes, aussi bien de la part d'historiens que de théoriciens politiques. On pourrait donner beaucoup d'exemples, mais je vais donner un seul qui résume un peu tout. En 1907, Joseph Staline a écrit un livre qui s'appelle « Anarchisme ou socialisme », où il écrit « L'anarchisme est notre ennemi et doit être traité comme un ennemi ». Fin de la citation, on connaît le reste de l'histoire. Λοιπόν, προφανώς υπάρχουν πολλά βιβλία τα οποία έχουν αναπτύξει αυτό το θέμα, τη σχέση ανάμεσα σε μαρξισμό και αναρχία. Υπάρχουν πολλές πολεμικές, εκατέρωθεν κατηγορίες, βία και πολλές τοποθετήσεις ιστορικών και θεωρητικών. Υπάρχουν πολλά παραδείγματα, αλλά θα ήθελα να αναφερθώ σε ένα. Το 1907 ο Στάλιν στο βιβλίο του «Αναρχία ή Σοσιαλισμός» αναφέρει χαρακτηριστικά η αναρχία είναι ο εχθρός μας και θα πρέπει να τους συμπεριφερόμαστε κατά αυτόν τον τρόπο. Όλοι γνωρίζουμε τι επακολούθησε. Bien. Alors, donc, ce que nous avons essayé de faire dans ce livre, c'est un peu le contraire de cette tradition polémique et intolérante, de différents côtés. Essayer de montrer comment, d'abord dans l'histoire du mouvement ouvrier, il y a eu des convergences pratiques, des alliances dans la lutte
plusieurs fois dans l'histoire du mouvement ouvrier, du mouvement révolutionnaire, les marxistes, des marxistes plutôt, et des anarchistes se sont trouvés ensemble du même côté de la barricade, littéralement. Εμείς λοιπόν προσπαθήσαμε να κάνουμε ακριβώς το αντίθετο, δηλαδή να δείξουμε ότι το εργατικό κίνημα στην ιστορία του εμφάνισε, παρουσίασε πολλές συγκλήσεις, πολλές συμμαχίες ανάμεσα σε μαρξιστές και αναρχικούς που βρέθηκαν πραγματικά στην ίδια πλευρά των οδοφραγμάτων. Alors, dans le livre, on essaie de suivre cette histoire, l'histoire des alliances, des convergences, à commencer par la Commune de Paris, où de partisans de Marx ou de disciples de Proudhon ou de Bakounine, etc., se sont retrouvés ensemble, comme je disais, et littéralement du même côté de la barricade, à lutter pour la Commune de Paris. Aussi dans leurs analyses, aussi bien Marx que Bakounine ont des analyses sur la Commune de Paris qui sont assez convergentes. Et par la suite, d'autres exemples, la lutte pour le 1er mai à partir de l'épisode de Chicago et des martyrs de Chicago qui ont été assassinés en 1887. Un mouvement comme le International Workers of the World aux États-Unis, où on retrouve aussi bien des marxistes que des anarchistes. Et par la suite, des épisodes comme la Révolution espagnole, où certains marxistes, pas tous évidemment, certains marxistes, notamment ceux du Parti ouvrier de l'unification marxiste, les POUM, et les anarchistes de la CNT-FAI, se sont retrouvés ensemble à lutter, par exemple, en mai 1937, du même côté de la barricade contre les staliniens, les républicains bourgeois, etc. Στο βιβλίο μας λοιπόν παρακολουθούμε αυτές τις συγγένειες με πρώτο σημείο αναφορά στην Κομμούνα του Παρισιού και όσους ασπάζονταν τις ιδέες του Μάρξ, του Μπουρτών και του Μπακούνιν, τις αναλύσεις τους και στη συνέχεια ακολουθούμε την ιστορία της 1ης Μαΐου με τους μάρτυρες του Σικάγο που δολοφονήθησαν, επίσης το κίνημα των International Workers of the World στις ΗΠΑ που συσπήρωσαν μαρξιστές και αναρχικούς και στη συνέχεια την Ισπανική Επανάσταση όπου ορισμένοι μαρξιστές, όχι όλοι, οι μαρξιστές του ΠΟΥΜ βρέθηκαν στο ίδιο πλευρό με το CNT-FAI και συνεργάστηκαν το 1937 στην ίδια πλευρά των οδοφραγμάτων απέναντι στους αστούς και τους σταλινικούς και ορισμένους άλλους. Et ça continue, mais mai 68 en France aussi, on a beaucoup de marxistes et d'anarchistes qui se sont trouvés ensemble, du même côté de la barricade, jusqu'aux indignés, au mouvement des indignés en Espagne, en Grèce, etc. Occupy Wall Street. Dans tous ces mouvements, on trouve la convergence pratique entre marxistes et anarchistes. Ça ne veut pas dire qu'il n'y avait pas de désaccords, de divergences, etc. Mais concrètement, on s'est trouvés ensemble. Et on essaie donc de tracer cette histoire, l'histoire de l'alliance pratique, la convergence pratique entre marxistes et anarchistes. Bien. Évidemment, il y a les conflits aussi. On ne cache pas les conflits les plus tragiques sont ceux autour de la révolution russe, bien entendu. Ακολουθούμε τον Μάιο του 1968, όπου υπήρχαν πάλι μαρξιστές και αναρχικές στην ίδια πλευρά. Ακολουθούν οι καταναπτυσμένοι στην Ισπανία, στην Ελλάδα το κίνημα του Occupy Wall Street και παρακολουθούμε επί της ουσίας τις συγκλήσεις που υπήρχαν ανάμεσα στα δύο κινήματα. Ασφαλώς υπήρχαν και διαφωνίες, αλλά εμείς αυτό που προσπαθήσαμε είναι να σκιαγραφίσουμε τις συμμαχίες πρωτίστως. Προφανώς δεν κρύβουμε τις αντιπαραθέσεις που υπήρχαν, αλλά επικεντρωνόμαστε στις συγκλήσεις που υπήρχαν ανάμεσα στα αναρχικούς. Bien, comme je disais, les conflits les plus tragiques sont ceux qui ont eu lieu autour de la révolution russe. Dans un premier moment, au début de la révolution russe, il y a eu beaucoup d'anarchistes qui ont sympathisé avec
la révolution d'octobre avec les bolcheviks. Certains sont même venus en Union soviétique participer au processus révolutionnaire, par exemple Emma Goldman et Alexander Berkman, et beaucoup d'autres. Donc il y a eu un moment aussi de convergence. Mais assez vite, des désaccords sont apparus, des conflits, de la répression contre les anarchistes. Et on arrive finalement à la tragédie de Kronstadt. La tragédie de Kronstadt. Alors, nous avons tout un chapitre où nous discutons ce qui s'est passé. Nous discutons les deux versions, la version bolchevique officielle, la version anarchiste. Nous ne sommes pas d'accord avec ces deux versions dans le sens où pour nous, ce n'était pas un conflit entre la révolution et la contre-révolution, hein, ni d'un côté ni de l'autre. C'était un conflit fratricide entre révolutionnaires. Αναφέρομαι ασφαλώς και στις αντιπαραθέσεις που υπήρξαν και στα τραγικά γεγονότα της Οκτωβριανής Επανάστασης. Στις αρχές της Οκτωβριανής Επανάστασης ήταν οι πολλοί αναρχικοί οι οποίοι υποστήριξαν τους Μπολσεβίκους, πήγαν στη Σοβιετική Ένωση για να υποστηρίξουν τους αγώνες τους. Χαρακτηριστικό παράδειγμα η Emma Goldman και ο Beckman μεταξύ άλλων. Όμως πολύ γρήγορα υπήρξε καταστολή, αντιπαραθέσεις, οξύες που οδήγησαν στις τραγικές συνέπειες της Κροστάνδης. Αφιερώνουμε ένα ολόκληρο κεφάλαιο στο γεγονός αυτό. Υπάρχουν και αναπτύσσουμε τις δύο εκδοχές, την επίλυση των Μπολσεβίκων και από την άλλη των αναρχικών. Δεν συμφωνούμε με το γεγονός ότι υπήρχε μια επανάσταση και μια αντεπανάσταση, αλλά η άποψη που διατυπώνουμε είναι ότι τα γεγονότα της Κροστάνδης ήταν πραγματικά ένα αδελφοκτόνο γεγονός. Et dans la discussion sur les responsabilités pour cet affrontement fratricide entre révolutionnaires, nous essayons de faire le bilan des erreurs des uns et des autres, mais nous arrivons à la conclusion, qui est notre opinion, hein, ce n'est pas la dernière parole sur ça, mais c'est l'opinion à laquelle nous sommes, la conclusion que nous sommes arrivés, c'est que la responsabilité de ce conflit incombe en dernière analyse aux bolcheviks, à nos camarades bolcheviks, qui ont refusé une proposition qui aurait pu résoudre le problème, une proposition de médiation faite par Emma Goldman, Alexander Berkman et leurs amis, une tentative de médiation entre les insurgés de Kronstadt et le gouvernement bolchevique. Les bolcheviks ont refusé cette médiation, donc en dernière analyse, ils portent la responsabilité de ces conflits tragiques. Τώρα, ως προς τον καταλογισμό ευθυνών για την αδελφοκτόνα αντιπαράθεση και στην συζήτηση για τις ευθύνες και για τα λάθη που έγιναν, το συμπέρασμα στο οποίο καταλήγουμε εμείς και διατυπώνουμε τη δική μας προσωπική γνώμη, ασφαλώς η συζήτηση δεν κλείνει εκεί, είναι το γεγονός ότι την ευθύνη απομίζονται οι Μπολσεβίκοι. Και το γεγονός ότι αρνήθηκαν την πρόταση που έγινε από αναρχικούς όπως η Emma Goldman και ο Beckman, μεταξύ άλλων, την πρόταση για διαμεσολάβηση ανάμεσα στους εξεγερμένους της Κροστάνδης και τους Μπολσεβίκους. Nous venons tous les deux, Olivier de Barcelone et moi, d'une formation marxiste, en rapport avec le trotskisme, si on veut, mais nous avons étudié, disons, l'histoire, les documents, les positions, et nous sommes arrivés à cette conclusion, que nos camarades bolcheviques, avec lesquels nous avons évidemment des liens historiques et politiques, portent cette responsabilité de ces conflits tragiques. Oui. Λοιπόν, είμαστε και οι δύο, ο Ολιβιέ και εγώ, μαρξιστές με αναφορές του Τρότσκι. Καταλήξαμε λοιπόν μετά από μελέτη στο γεγονός ότι την ευθύνη, οι Μπολσεβίκοι είναι αυτοί που ευθύνονται για τα τελικά γεγονότα της Κροστάνδης. Bon, et il y a aussi un chapitre sur l'affaire de Makhno. Il y a aussi, là aussi un conflit entre les mouvements dirigés par les anarchistes et les mouvements bolcheviques. Bon, je ne vais pas entrer dans tous les détails, mais c'est à peu près la même histoire que Kronstadt. Bien, donc nous n'irons pas les conflits, mais
disons, l'esprit général du livre, c'est de mettre en avant le moment de l'unité dans l'action. Et aussi dans la pensée, hein, de montrer l'influence réciproque, hein, qui est beaucoup plus grande que ce qu'on pense, par exemple, de Marx sur Bakounine et de Bakounine sur Marx. Hein. C'est-à-dire, il y a un rapport aussi, non seulement dans l'action, mais aussi dans la pensée, dans la théorie, qui est plus important que ce qu'on pense d'habitude. Υπάρχουν και άλλα γεγονότα, άλλες αντιπαραθέσεις ανάμεσα σε αναρχικούς και πολιτιστικούς όπως Μαχνό, είναι πάνω κάτω η ίδια ιστορία. Ας μην επισέλθουμε σε λεπτομέρειες, θα αφιερώνουμε ένα ολόκληρο κεφάλαιο στα περιστατικά αυτά. Το γενικό πνεύμα του βιβλίου είναι ότι υπάρχει ενότητα ανάμεσα σε μαρξιστές και αναρχικούς τόσο στη δράση όσο και στις ιδέες που τους διαπνέουν. Χαρακτηριστικό παράδειγμα οι φράσεις του Μάρξ και του Μπακούνιν, οι οποίες αλληλοσυνδέονται και έτσι υπάρχει μια σύνδεση γενικότερα ανάμεσα τόσο στις ιδέες όσο και στις πράξεις αφότερων των κινημάτων. Alors, ensuite, une autre partie de notre livre, c'est la discussion sur certaines figures, certaines personnalités marxistes et libertaires, des personnalités marxistes qui ont suscité la sympathie ou l'intérêt des anarchistes. Par exemple, Rosa Luxembourg. Rosa Luxembourg était sans doute, aucun doute qu'elle était marxiste, même était très critique des anarchistes, mais dans sa pensée, elle suscitait souvent l'intérêt des anarchistes, notamment, par exemple en France, Daniel Guérin, qui est un des plus importants penseurs libertaires français, a écrit un livre à ce qu'il appelle le spontanisme chez Rosa Luxembourg. Et je viens d'apprendre, grâce à notre ami, que Stinnes, le penseur libertaire grec, a aussi publié des livres sur Rosa Luxembourg, a édité les travaux de Rosa Luxembourg, s'est beaucoup intéressé à l'œuvre de Rosa Luxembourg. Donc voilà un exemple, une figure du marxisme qui a suscité l'intérêt et la sympathie du côté anarchiste. Μία άλλη συζήτηση είναι διάφορες προσωπικότητες μαρξιστών και ελευθεριακών που κίνησαν με τη δράση τους και με τις ιδέες τους το ενδιαφέρον των αναρχικών. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η Ρόζα Λούξεμπουργκ, η οποία παρότι είχε διατυπώσει την κριτική της απέναντι στους αναρχικούς, ωστόσο κέρδισε τη συμπάθειά της. Χαρακτηριστικό παράδειγμα ο Ντανιέλ Γκερέν, ο οποίος έχει αναφερθεί και έχει αναπτύξει τις ιδέες του για τη Ρόζα Λούξεμπουργκ και ο Στίνας, αν δεν κάνω λάθος, ελευθεριακός, ο οποίος επίσης διατύπωσε τη συμπάθειά του για την Ρόζα Λούξεμπουργκ και τις ιδέες της. Et inversement, il y a certains personnages anarchistes qui ont suscité l'intérêt et la sympathie des marxistes. Par exemple, Buenaventura Durruti, le grand révolutionnaire espagnol, qui, disons, a toujours suscité beaucoup d'intérêt. Trotsky, par exemple, le considérait comme quelqu'un de très important. Et donc, on trouve aussi de l'autre côté, disons, cet intérêt. Bon, il y a chacun de chapitres, nous l'avons écrit ensemble, même si c'est l'un ou l'autre qui l'a écrit, mais on a toujours discuté ensemble. Mais il y a deux chapitres plus personnels dans le livre, où on parle de deux personnalités, de figures, avec laquelle nous avons chacun un rapport spécial. Alors, donc nous avons signé séparément, hein, chacun a signé. Alors, Olivier Besancenot est depuis toujours fasciné par la figure de Louise Michel, la grande dirigeante anarchiste de la Commune de Paris. Et donc, il a écrit une lettre à Louise Michel, que nous avons publiée dans le livre. Et moi, j'ai eu un rapport personnel avec un grand poète surréaliste français, qui s'appelait Benjamin Perret, qui était trotskiste, mais qui est allé en Espagne et a lutté avec les révolutionnaires d'Espagne. Et il a choisi de lutter dans le colonne anarchiste de Durruti, parce qu'il a dit, voilà, ça c'est les vrais révolutionnaires, c'est eux. Donc il est allé avec les anarchistes. Donc voilà, on parle chacun. Il y a la lettre de Olivier Besancenot à Louise Michel. Et moi, je raconte un peu la figure de Benjamin Perret que j'ai eu l'occasion de connaître personnellement.
οποίο Τρότσκι είχε αναφερθεί με ιδιαίτερα απολυτιστικά λόγια. Κάθε κεφάλαιο το γράψαμε από κοινού με τον Ολιβιέ Μπεζανσενό, ωστόσο υπάρχουν δύο κεφάλαια που φέρνουν την υπογραφή του καθενός μας, είναι πιο προσωπικά, διότι υπάρχει μια ξεχωριστή σχέση με τους αντίστοιχα τον Ολιβιέ Μπεζανσενό και τον Μασομένο. Ο Ολιβιέ Μπεζανσενό λοιπόν ήταν πάντοτε, τον εντυπωσίαζε πάντοτε η Λουίς Μισελ, η εδαφική επικεφαλής της Κομμούνας του Παρισιού, για την οποία αφιερώνει ένα γράμμα και ένα κεφάλαιο προς αυτήν, το οποίο υπογράφει. Εγώ είχα μια προσωπική σχέση με τον υπερρεαλιστή ποιητή Μπενζαμέν Περέν, τον οποίο είχα τη χαρά να γνωρίσω. Ήταν τροτσχιστής και πολέμησε στον πόλεμο της Ισπανίας με την ταξιαρχία του Ρούτη. Αφιερώνουμε λοιπόν ο καθένας μας δύο ξεχωριστά κεφάλαια σε προσωπικότητες που μας ανέπνευσαν. Bien. Une autre section du livre, nous parlons de personnages que nous appelons marxistes libertaires, c'est-à-dire des penseurs qui ont essayé de combiner, chacun à sa façon, des idées marxistes et des idées anarchistes. Et nous donnons trois exemples, on aurait pu donner d'autres, bien sûr. André Breton, le fondateur du surréalisme, Walter Benjamin, des philosophes, notamment dans l'article qu'il a écrit sur le surréalisme, 1929, et Daniel Guérin, cet historien de la Révolution française dont j'ai déjà parlé tout à l'heure, sont trois exemples de ce qu'on pourrait appeler un marxisme libertaire. Και στη συνέχεια αφιερώνουμε ένα κεφάλαιο στους λεγόμενους ελευθεριακούς μαρξιστές, οι οποίοι συνδύασαν ιδέες της αναρχίας και του μαρξισμού. Οι προσωπικότητες αυτές είναι ο Αντρέ Μπρετόν, ο Βαλτέρ Μπενζαμάν και ο Ντανιέλ Γκεράν, που είναι τρία χαρακτηριστικά παραδείγματα ελευθεριακών μαρξιστών. Bien. Bon, finalement, la dernière partie du livre, c'est une discussion sur des questions qui ont toujours fait polémique entre les marxistes et les anarchistes. Par exemple, la question du pouvoir politique et la révolution, la question du rapport entre démocratie directe et démocratie représentative, etc., etc. Et aussi une discussion sur l'écologie, l'écosocialisme marxiste et l'écologie sociale libertaire. Et je voudrais dire juste un mot sur ces chapitres-là, parce que je pense que la question écologique est très importante à notre époque. Mais dans ces chapitres, nous avons une discussion avec un des principaux penseurs de l'écologie libertaire, qui s'appelle Murray Bookchin. C'est un penseur très important, un pionnier de la réflexion écologique anticapitaliste. Et c'est quelqu'un qui avait un projet de socialisme municipal, donc socialisme fondé sur les pouvoirs locaux. Et une chose très intéressante, c'est qu'aujourd'hui, depuis les dernières années, les écrits de Murray Bookchin ont été redécouverts par les mouvements révolutionnaires kurdes. Et aujourd'hui, les révolutionnaires kurdes en Irak et surtout en Syrie se réclament des idées de Murray Bookchin, de l'idée d'une confédération démocratique entre localités autogérées comme alternative à l'État-nation, et sur une base écologique. Donc voilà, disons, une discussion qui est extrêmement actuelle encore aujourd'hui. Το τελευταίο κεφάλαιο του βιβλίου μας είναι μια συζήτηση σε διάφορα ερωτήματα τα οποία προκάλεσαν την πολεμική ανάμεσα σε μαρξιστές και αναρχικούς, όπως για παράδειγμα η πολιτική εξουσία και η επανάσταση, η άμεση και αντιπροσωπευτική δημοκρατία, ο μαρξιστικός οικοσοσιαλισμός και ο ελευθεριακός οικοσοσιαλισμός. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να αναφέρω ότι να αναφερθώ σε έναν στοχαστή, τον Murray Bookchin, ο οποίος ήταν πρωτοπόρος του κινήματος αυτού και διατύπωσε ένα σχέδιο για το σοσιαλισμό στο τοπικό επίπεδο, θα λέγαμε. Και σήμερα το ενδιαφέρον είναι ότι τα γραφτά του, οι ιδέες του, είναι ιδέες που τις αναπαράγουν οι Κούρδοι επαναστάτες και στο Ιράκ και στη Συρία, διατυπώνουν τις απόψεις τους και προτάξουν μια ιδέα συνομοσπονδίας τοπικών αυτοοργανωμένων κοινοτήτων απέναντι στον
Bien. Et en conclusion, donc, nous parlons de la proposition qui sort de notre livre est celle d'un marxisme libertaire, c'est-à-dire d'un marxisme qui est disposé à apprendre avec l'expérience et les idées du mouvement libertaire. C'est un peu la conclusion. Ce n'est pas que nous proposons une nouvelle doctrine, pas un nouveau paradigme, mais simplement c'est l'idée que le moment est arrivé, il me semble, de favoriser un dialogue productif, une ouverture réciproque entre le courant marxiste et le courant libertaire. Ça, c'était un peu la conclusion de notre livre. Καταλήγουμε στο συμπέρασμα λοιπόν του ελευθεριακού μαρξισμού, να διδαχθούμε λοιπόν από τις ιδέες και τις εμπειρίες των κινημάτων αυτών. Δεν προτείνουμε κάποιο καινούριο δόγμα, δεν προτείνουμε κάποια καινούργια ιδέα. Θεωρούμε ότι έχει φτάσει η στιγμή για αυτή την αγαστή συνεργασία και για ένα παραγωγικό διάλογο ανάμεσα στα δύο κινήματα. Alors, je vais juste dire un mot pour terminer sur les réactions qu'a suscité notre livre. Bon, disons, en général, les courants révolutionnaires marxistes et libertaires ont reçu avec sympathie notre livre, mais il y a eu aussi des critiques. Des critiques du côté marxiste, trotskiste par exemple, en nous accusant disons, d'adhérer à la conception anarchiste, et inversement du côté anarchiste, nous accusant d'être restés des marxistes dogmatiques, etc. Donc, il y a eu aussi des critiques mutuelles, disons, des deux côtés, des penseurs plus orthodoxes. Alors, un exemple de ce type de critique, c'est un penseur, un historien plutôt anarchiste français qui s'appelle René Berthier, aussi dirigeant syndicaliste, a critiqué notre livre, pas simplement par un article ou une recension, il a écrit tout un livre de 250 pages pour critiquer notre livre. Et son livre s'appelle « Les affinités non électives ». Et bon, c'est un livre polémique, mais nous pensons que c'est un livre intéressant parce que, malgré tout, il ouvre un dialogue. Il trouve que certaines des choses que nous disons sont intéressantes, même si en général, il est très critique. Mais, disons, il y a une certaine ouverture. Et donc, nous trouvons que c'est positif qu'il y a ce travail qui a été fait. Nous avons répondu par une lettre, en disant nous sommes d'accord avec certaines choses, pas d'accord avec d'autres, etc. Donc, c'est aussi une façon de continuer ces dialogues. Et voilà, le livre a été traduit en grec, évidemment, c'est la première traduction, mais aussi en portugais et en allemand. Et nous espérons aussi que dans d'autres pays, il va être une petite contribution au développement de ces dialogues. Voilà, merci beaucoup. Αυτό ασφαλώς προκάλεσε αντιδράσεις εκατέρωθεν, θα λέγαμε, τόσο από μαρξιστές όσο και από ελευθεριακούς. Υπήρξαν ασφαλώς θετικές απόψεις, κέρδισε τη συμπάθεια σε ορισμένους, αλλά και την κριτική σε άλλους. Οι μαρξιστές χαρακτηριστικά μας χαρακτήρισαν αναρχικούς και απέναντίας οι αναρχικοί μας χαρακτήρισαν δογματικούς μαρξιστές. Όμως θα ήθελα να σταθώ σε ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Ο ιστορικός και συνδικαλιστής Ρενέ Μπερτιέ διατύπωσε την κριτική του όχι απλά με ένα άρθρο, αλλά με ένα ολόκληρο βιβλίο 250 σελίδων με τίτλο Les affinités non électives. Τώρα η μετάφραση του μη εκλεκτικές συγγένειες, ευχαριστώ, που είναι μια ενδιαφέρουσα κριτική, ακριβώς γιατί ανοίγει ένα διάλογο. Θεωρούμε λοιπόν ότι είναι ένα θετικό δείγμα. Απαντήσαμε εμείς με τη σειρά μας με μια επιστολή και αναφέραμε ότι συμφωνούμε σε ορισμένα σημεία, σε άλλα διαφωνούμε. Το βιβλίο μας μεταφράστηκε στα ελληνικά, στα πορτογαλικά και στα γερμανικά και ελπίζουμε να ακολουθήσουν και άλλες μεταφράσεις σε άλλες χώρες.